mailad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGV ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB an sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin nga ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay takatutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa ating Mga tugang, good morning po sa Indong Kabos. Welcome sa tuyang programa. Mga tugang, boses ng kapalibutan niya pong Aldaw na Ninin Saturday. Petsa 22 na po, mga tugang, sa bulan kan Marso 2025. Ayan. And dumang po sa mga kababayan niya to welcome sa katuya pong isang magkakalikasang umaga sa bawat isa. Happy birthday sa mga birthday celebrators. May natatans of the day. More life, prosperity, and happiness. Wala ka bang Pigala talata po si Father Momo. Ita nasa special mission si Father. iyong mga Yaon siya duman sa Quezon City and may healing mass siya. ay Na, dumi na? sabi niya kasubago, kung dahil pa niya ako magpuon, maapod ako sa imo. Hilog na Pero ngayon ko makapuon na ako, bahala ka na ngayon dyan. Tabala naman ako digdi. sa Good morning po, Father. And sa mga kababayan po niya to, na mga nagantabay sa 729 kHz, sapitan ka mga radyo. Sa mga yaon, mga tugang sa saindang mga cellphone, nakantabay sa DZGB Live app.
radyo, cellphone na radyo pa. Pagkatapos siyempre sa YouTube channel, as in sa DCGB Facebook page. DCGB News Online Facebook page. Good morning po sa Indo, sa inman kamo sa mundo. Ako pa sa lingkod, Mardila dahil iba, salit sana Pilotia. Iba na ba kita hanggang 11 o'clock? And pag pumasok po si Father, ipapasok natin siya, maka meet and greet. And then, diretso lang kita sa mga istorya, mga tugang. And ganyan po na aldaw, Petsa 22, dakulong pa lang Petsa sa Liberata pag Petsa 22. Ha? Mamaya, na alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng Banggi, bigyan kami ng anggabos na magpalsok ng ilaw. Ha? Yan ang tinatawag nating Earth Hour. At least 60 minutes, mga tugang na magpalsok kita ng ilaw, tarong oras, makakabawas mga tugang sa padagos na pag-init kang kinaban. And kikipot na niyaloy ng mga taon, mga tugang. Sabi ninda, make your hour count, turn off your lights, switch off your devices, and power up our planet. Yun. Ang galing, ha? So, yan po tabi sa mga kababayan niya to. Para sa satuya pong parte, kan satuya buhay man lamang. Sandali, ha? Nanda si Papa P, nasa linya. Papa P! Oper pa pa Ay, Oper! Ay, hari, hello? So? Nangyari, nalingawan ko. dating tao ito ni Congressman Wilbert Lee. Naon sa ano. Sandali, apunan ka tayo, papaping, ano? Apunan ka, ganyan, ayan. Ayan, regional manager kang, ano yan, LTFRB Bicol. Sandali, ano nga natin? Okay, let's call a friend. Okay. Nangyari, Sandali, nawala. Dulo ko itong mouse natin, okay. Ano tayo importante ng kunya ni Papi concern, no? Kuhaan lang po so pangaran ni Direktor. Alingawan ko kaya na sa dila, puro kandila ko kundi aram mo na pag medyo senior citizens na may lapsis na. Medyo may lapsis naman kaya ang satuya na memorya talaga. Baad labang lumuwas ay ano ang bagay na higahanap ta. Di Feo ang apelyido ko ito si Di Feo. Nangyari. Andali mga dugang ta kunyan. Di natin mahanap. Okay. Wala, di dumalabas dito sa Angel, pagkana pa daw tabi dyan. So pangarang kayo ni ano yan, regional manager kang Bicol, LTFRB. Di pa yung apelido, nalingawan ko sa first name, no? Ay, iba tabi, hindi lumalabas dito sa aking bulang kristal. Joel De Feo. Joel De Feo. Joel, ayan. Kasi, thank you very much, Angel. Maray talaga pang mga aki-aki pa man. Okay.
Tagan na natin si Papa P. Ayun, okay. Papa P. Simba ka na, Papa P. Aha. Ayun. Aha. Ay, hindi. Nagmotor na gano'n si Papa P. I-textan lang. Yan. Aba. Joel Dipeo. Okay, bueno, mga tugang, diretso na po kita sa tuya po ng mga istorya. Sabi tangan eh. Ayan, ayan. Hello, Papa P. Hello? Nawala. Nawala. Ayan. Ano ba? Alright. Ay, Joel Dipeo, partner. Okay. Sige. Okay, Earth Hour. Para pagkatama na ito sa tayong kapalibutan. And then, ngunyan daw, World Water Day. Mga importante po na sa buhay ta. So, paragos na pag-init kang kinaban, dapat mabawasan ta, tamay nagkaparaturunaw na, magbararlang ka mga tuga ang mga kadagatan. Tapos, ini pong World Water Day, nagpapagiramdam sa tuya mga tugang na importante na magkonserba kita ka tubig. Bilang sa tuyang paagi, mga tugang, sa pagbabago, tangani na marisolbiran ta, mga tugang, ang water and sanitation crisis. Yan po tabi, kaya siselebrare yan every March 22. Eba, natamang-tama, mga tugang, yan po ng mga panahon na ini, may mga programa na pinagbubusol ang Department of Environment and Natural Resources. Partner ta po yan, mga tugang, kang boses kang kapalibutan, na ngani, mga tugang, na mapakasog ang kaaraman ka mga kababayan ta, asin maging parte kan sa indang oral doon na pagbuhay an pagpreserbar kan sa pong kapalibutan sa paagi kan mga simple na mga bagay na dakula po ang impact gurano mang kasalit yan na pigigibo kan lambang saro sa pamilya, lambang saro sa komunidad, sa lambang sarong individual. Dahil ka magtapok ng basura, dahil ka magtapok ng mga plastics, magtanom ka ng kahoy, magtanom ka ng fruit trees para may pagkaong ka, as in magsabay sa mga advokasya ka mga environmentalist na mas lalong kumusog ang pangapudan na pangatamanan tayo sa tuyang Mother Earth, siring kan pangapudan mga tugang ni Pope Francis sa sayang Laudato Si, as in yung Laudate Deum, di ba? Okay, ang sabi, may piglansar mga tugang sa Department of Environment and Natural Resources, I should say, na yung 5 million trees grows to 10 million by 2028. Ini po mga tugang ang piglansar na Forests for Life. Forest for Life, 5 million trees by 2028. Sarong nationwide reforestation effort po ini na magtanom ng 5 milyon na mga kahoy sa mga mayor na mga probinsya. And then, daman po sa paglansar, nalampasan so expectations, dinoble mga tugang so target to 10 million trees by 2028. Dahil po duman sa dakula na mga nag-pledge ng suporta hali sa mga kapitan, mga tugang, ka mga industriya asin community leaders, na sarong testamento, mga tugang, sa collaborative and multi-stakeholder approach kan DNR,
sa environmental governance sa irarumpukan liderato ni Secretary Maria Antonia Yulo Lusaga. Okay. So, maniba-ibang grupo, maniba-ibang stakeholders nagbiriyo mga tugang para masiguro na ang programa maging matayumpo, maging successful. May industry leaders na nagtao po ng resources tapos expertise. Mantang so DBP, Development Bank of the Philippines, pigsuportan naman sa inisyatibo kan environmental and disaster resilience goals in civil society organizations help engage community and ensure long-term forest care. Unang matindi, so eskwelahan. Nagpromisa mga tugang si Secretary Sonny Angara na i-integrar sa environmental education mga tugang sa mga school programs. Naning kami na rin i-encourage inggan niya rin ang mga estudyante as in mga paratog doon na magpartisipar. Yan, naramdaman ko yung nagdokumento kami kay ito kan Buhi, Barit Watershed Area na pingumanihan kan National Power Corporation dyan po sa Buhi, sa Kamsur. Taigo dyan mga tugang na hydroelectric power plant. Hali dyan sa Buhi. Di pigdokumento mi so mga kakibat na mga proyekto para mapreserbar so kapalibutan duman na di magparapurutol ng kahoy tinaripon ninda sa mga kaingeros, tinaripon na sa mga may sadiri asin gabos pigtarawang ki alternatibong hanap buhay. And ginibong mga forest rangers the moment na may uminaso mga tugang sa itaas under laganan. Tapos sa lokal na gobyerno nagpasar ning ordinansa na bawal maggakod mga tugang nin mga kanding, ning mga baka, ning mga karabaw, ning kabayo asin iba pang ruminants. Duman mga tugang sa kababuldan ta si sarabsab mga tugang so pigtaranom na kahoy. Ang pigtaranom pati duman na kahoy na pigpadakula sa nursery kang napokorso kunyan. So mga endemic at sin mga native trees. So nabubuhay duman sa lugar na ito pig-germinate ninda kasi pigpadakol. Ito pigtaranom, nag-iba kami duman hanggang duman sa pinaka-tok-tok. Mga tugang haranin sa Mount Asog. Diba? O, kaya, dakulang bagay mga tugang na magtarabang-tabang. So, duman, sa mga eskwelahan, iguning mga mini forest sa indang compound. Ang kahoy, hali duman sa Napocor, pigtanom ninda duman sa Laog. Kakaibang klaseng mga kahoy, yung padakon mga native ng mga trees tabi. So, yan, ang mga developments po ngunyan, mga tugang na pigsasabi na pagpakusog iyang kang kampanya. And dahil kung titingnan ho natin, sabi ninda, ang mga forest o mga kadlagan, mga tugang, are more than just trees. Naramdaman ko ito, sabi ni Father Momoy, sinda nga essential life support system na nagtataw ng oxygen, nag-regulate mga tugang nin klima, nagsusuporta sa biodiversity asin nagtataw ng basic needs, arog kan pagkaon mga tugang asin tubig. So, ang sabi nga ni kayan, pagpili o choices na gigibuntan mo yan, madeterminar po yang kan kalidad, kan buhay, kan masunod na henerasyon. Mga hagyat po yan, Nang sabi nga ni kayan, walang imposible pag nagsama-sama. Yan. By working together, pwede kitang makakreate mga tugang ng healthier forest and more resilient environment for future generations. Kaya ba kami ni Padre Mamoy, digi sa tuyang programang Boses kang Kapalibutan, and even duman sa Aramon niya to, dito po sa DCGB, yung programa tang Monday to Friday. Pigo para advokarta na magtaranom kita. And then, magtanom ng kahoy, magtanom ng fruit trees, magtanom ng bamboo. Yan ang mga nakakasurup kan mga ati na nag-air circular sa air, tapos nagbabuga mga tugan ng oxygen na pwede nga itong hanguso na malinig na paros. Di ba? So, yan. Bata, ngunyan, mga tugang, ngunyan, padagos man celebration takan, International Day of Forest.
Di ba? Halos magkakakoronyanan yan. Magkakatarakod yan. Na pagprinutiranta ang kadlagan, mga tugang, pigpuprutiran ta ang pagkaon ta o source kang pagkaon ta. Ha? Yung biodiversity sa komunidad na nakapalibot po dyan na nagdidepende mga tugang dyan sa mga produkto sa kadlagan. So, let's grow greener and more sustainable future mga tugang together. Yan ang pag-inganyar kan sa tuya po ng mga kapartners po dyan. No? O ngunyan po, mga tugang, sabi nga ni Kayan, pig-partner na ang forest, buda ang food. Yeah? Yaon nga dyan makukuha ta mga pagkaon sa forest. Tanganing mas lalo tang mapakusog ang sa tuyang mga ginhawa, ang sa mga pigkakaon, mga tugang dapat ay maging ariglado kita. Iya po. O pagdeta pinabayaan ta po yan ng mga kadlagan, mga tugang, baka umabot sa punto na iyang mga namamatayan ng pagbabaha ngunyan sa mga low-lying areas, minabigirigla na sa nang nagkakarulubog sa tubig, baka mas lalo pang lumala. Dahil based naman sa tuyang research, mga tugang, a while ago, yung National Adaptation Plan nagsasabi na over a third of 33% kan Philippine forest, mga tugang, are projected to be exposed to floods na masobra sa 1 meter in depth. 1 meter ang rarom. Ang langkaw, ang rarom. As in, ma-increase ning around 47% sa dekada 2050 o 2050. Okay? So, yun po yan, Sa giraray, ang sa tuya pong kadlagan ng mga kabubuldan, yan po sa tuyang best defense kontra sa climate change. Nagtatao mga tugang ng pagkaon, asin istaran, sirungan, and malinig na paros, mantang mamantinir tang malipot ang sa tuyang kinaban. So, protiran ang kadlagan dahil mas dakol na kahoy, mga tugang, mga ngulugan na fewer degrees na mababang temperatura. So yan, sa mga kababayan po niya to, sa mga climate guardians, sa mga forest guardians, happy International Day of Forest po tabi sa Indo, and salamaton sa padagos na pag-asikaso na masabutan ng mga kababayan tasin magkaigwapitan ng marirahay na futuro para sa masunod po ng mga tugang na inirasyon. Yan ang mga dapat natong tandaan. Duman sa mga tagabagantabay niya to, mga tugang, bubusil nga ni Father Momoy na kung may dagaman sana dapat yung agroforestry. May kahoy ka, may fruit trees, bearing trees ka, tapos may tanumang taki mga gulayo na kaipuan mo sa pagkakan. Iyo po yan, agroforestry. Para duman sa mga kabarangay niya to, talaga pong kailangan natin ito. Dainang makakapalit pa mga tugang sa tuya pong kunyan. Sa tuya pong kinabanay ning pigistaran. Kaya ang tema ngunyang kan International Day of Forest, mga tugang, is Forests and Food, na kung saan tatampok mga tugang ang mga kadlagan o forest para makapagsuporta sa buhay asin food security. Yan po tabi adi. Protect our forest for a greener and healthier future. Yan po tabi ang satuya po ng mga kababayan ta. Kaya duman sa mga tagabang tabi ta, pagbalik mi, dangugunta po itong mga dagdag pang discussions duman sa dinuman mi o the special mission ni Father Momoy ka nakaaging 2 semana diyan po sa Kagbulakaw sa Bakakay. Na problema sa mga residentes ta duman na saloy na panon pag-erok nila duman, pig-consider na dang paraiso ito, pero ngunyan garo ngayang pag binauran didilubyo kami. Takot, tapos trauma
ang namamatian ka mga residentes po duman, including ka mga aki. Pigiralaog anarom, pigiralaog sa eskwelahan. Dahil po sa minaragasa na mga painggusto na daga, baybay, mga graba, mga bulderitos, buda, mga gapo, pasisiring sa baba, na so dating araron masalog, mga tugang na pantay na. Pag duman, may nagbabakho duman, para daw madisilt, no? Pero ang sabi duman, baka ngaya tambunan man sa nanta, dapat maakot hanggang duman sa itaas kung sa yung pinaghalian kaya na binurolos ta. Yan nga so, environmental impact duman sa paggibo ng tinampo na dahil hinarali mga tugang so mga daga, mga gapo na kinalkag ninda mga tugang pag pantay kan tinampo, pagruso kang bulod. Di ba? Si mamaya pagbalik ta, ang mga dagdag na sentimento ka mga kababayan ta, including ang posisyon mga tugang kan sa tuyang mga environmental advocate na mga kapadian, kasi na po na may nilos naman na pastoral letter mga tugang ang sa tuya pong friend feast para po sa pagtubtub sa tuyang tikab, lalo duman sa mga naging instrumento para mamatian ka mga kababayan taan kadipisilan kasi ng pagbuhay-buhay kumpara kan mga nakaaging mga panahon. Diba? Oras dato mga tugang, alas 13:14 na, and mga istorya po, ang sa mga baretang nadungog at yung mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagservisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Smile always! Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol.
Alright, mga tugang, balik po kita sa tuyang pong programa ngunyan po na pagkaaga. Ang bilis lang po ng oras. Alas 10:22 na para po sa mga kabarangay ta, sa mga may dudumanong po tabi o rekas-rekasang doon na naman. Good morning kay Gerald Aranya. Naka-tune in mga tugang live sa radyo. Sa Aranya Antones Residence. Yan. Happy listening kay J. Agripa, Fred Alvarado, Alvin Antones, Bro Bert Aranya, Bro John Aranya, especially sa Chef Cook Import from Kamsur, si Mark Bural, God bless all over the world, Atabe. Yan. And siyempre sa mga bisita ta, mga delegasyon, mga tugang kan iba-ibang mga probinsya, sin syudad, para po sa Sarong Simanang Palarong Bicol 2025. Good morning po tabi. Welcome mga tugang sa tuya po na programa, probinsya and syudad, para po sa kunyan sa Sarong Simanang Palaro para makapamili kita kan mga matitibay na mga atleta, elementary, high school, na ilalaban mga tugang duman sa palarong pambansa na ang dadaraunin ng banner is Bicol Region. No, ngayon, okay. Mga tugang, mga pudang kita. Isa lang na rin sa pangapudan, mga tugang, na timsong mini father mo mo'y na ipinag, kumposo ni asin kinanta ni engineer ni Dante Baclao. Ito yan, provincial engineer, and then at the same time ang APSIMO chief, mga tugang, Kan Albay. Okay, Jerome, ready? Fight. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na inalooman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Pangapuran sa mga namamaman, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapuran sa namamayong kanbanwaan, inunan serbisyong tunay na linalooman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga
Duga, yang pertama ang pangabudan, kung gusto tang bagayo na palibot, dapat kitang makilabot. Ayan, pangabudan yan sa mga, bako lang sa mga official kang gobyerno, kundi pati na po sa tuya po mga ordinaryong kababayan, okay? O bueno, mga tagapagantabay po niya itong minamahal, daron may kamuduman sa ginibuhan mga tugang kang kunyan. Kan committee hearing kan Committee on Environment and Natural Resources, as in kang Committee on Infrastructure and Committee on Laws, yan, tri-committee including Committee on Education, para pagrurunan maganap ng posibleng mga solusyon, as in ano ba talaga ang dapat na giribuhon. Okay. So during that time, mga tugang na si Father Errol Bataga, siya po yung nakakasakop mga tugang kang ini pong St. John Paul II Quasay Parish diyan po sa Pili, sa Bakakay. And then dakol na mga barangay po ang nasasakupan niya. And dyan sa palibot na yan, ang mga tugang sa may isla kang Kagraray, halos galugad niya yan hanggang sa mga bulod. So naman niya nahiling kung ano po ang sistema kang pagbuhay ka ito hanggang sa tinuki isubulod, ano na ang sitwasyon po ngunyan. Uya po tabi ang mga naging pahayag ni Father Errol para po sa tuya po mga kababayan. Okay. Of support sa ginigibon nindong hearing mo ako ining pasahon, pero aram ko ining mga bisita ta garo day man nakakaha simbag sa to kan mga kaipuhan ta matapos sa project ninda uli sinda sa harong ninda dahil da aram so inaagihan ta digdi an perwisyo an piligro day man yan sa inda kay ko aram habo ko man magkusga pero inda may ikwa daw saro sa inda na dahil na dyan matrabaho ninhuli ta warang kamugtakan kundi ang mga tao magagadan warang mainom na tubig pati pangkarigos magatul ta nakaka-aircon gayon sa mga opisina. Iyo po. Hindi po sa muyang statement, pasensya na po kagawad Herbert Deco aram na madigdi kama dahil ka na kuyan digdi na nailaag. Kami mga opisyales asin miyembros ng samuyang konseho pastoral, siring man mga konseho pastoral sa 13 barangay asin 7 sityo. Sararong nagpapahayag kan samuyang suporta sa inisyatibo kan konseho munisipal nin Bakakay na magdangog kan mga agrangay na hali sa mga arog niyamong kasaraditan na binaraha, na waranin mainom na tubig, asin naulag ang kabubuldan, pati mga kadlagan, na samuyang pinagkukuahanin sa mong pamuhay-buhay. Samuyang sinusuportahan ining paghiro na pinapanginutan kay ining mga namamayo sa committee hearing. Aloy minang pinagprotestahan ang pagkalbo kan mga bulod, asing pagraot kan mga salog digdi sa isla nin Kagraray, uli sa mga pagpatinampo na warang malinaw na katuyuan, alagad nagdanyar na gayo kan kapalibutan. Nagi kaming katuwang sa paghabok kaninot ng planong pagbuktak nin dakyard sa mapulang daga. Sa muya man na pinaghagadan nin tultol na simbag, ang pagulag kan tuktok nin bulod sa manait, alagad pigturok sana kami sa konsainsain ahensya nin gobyerno. Daiman pinauntok nasabing mapasaluib na gibok. Ngunyan ang mga barangay asin mga sityo na dati daiman binabaraha kinakatakutan mina. Namimiligro na kami kay tupa asin kay tupa man kami nag-agrangay. Ang dating malinaw na bulos nin mainom na tubig ngunyan puro dugi na asin kay puhan minang magbakal nin mainom na tubig. Ang pangkarigos magatol asin nagtitios kami kan siring na inkonbenyensya. Sa pangapudan kan Obispo nin Albay, Most Reverend Joel C. Bailon Didi, minasimbag kami nin pakipagkatuwang sa mga siring kaining hiro, siring kaining committee hearings para maprotehiran ang buhay asin ang buhay kan mga masunod pang kapag-arakian.
Ngunyan, Marso 2, kasuhapon tabi, 2025, samuyang binubugtak ang samuyang mga perma sa pahayag na ini, digdi sa kwasay parokya ni San Juan Pablo II, Pili Iraya, Bakakay, Albay. Maidagdag ko lang, bako man in-covered sa agenda, pero isasubmit ko po ining samuyang statement of support sa Sangguniang Bayan. Bako lang tabian ngunyan napiperwisyo ining Tanagan, Manait, tapos Kagbulakaw. Iyo man puan nahapunan, iyo man puan mapulang daga sa kopyan kan kwasay parokya ko. Tabi, ang sula channel mismo kay ito pa. Ayo tabi. So, ining mga representante kan sa tuyang ahensya ng gobyerno, piglalauman ta, na mga agrangay ta makaabot duman, pero sabi ninda mahalat sinda, until when? Sagkod no arin, papaaboto ng simbag, sagkod kasubag o, garo pigubugtak pa duman sa proponent kan project, ang pagsabi na okay digdi, ang kapalibutan mi. Proponent pa kan project, namuhya nga ni kayto na matapos-tapos ang project ninda na daing ulang. Dahi ko masabutan man giraray pariyo sa tuyang Mr. Chair, Father Noli Alparse. Ang proponent pananggad, ang masabi na okay ang gabos digdi. Nasinda itong muya na magibo yan, bilyon ang sindang kinukuha dyan, ang kita ninda. Sinda pananggad. Engineer, pwede ka na magsimbagad, ano? Although sa bago pa kita dapat na, sabi ni Father Bogs, kailang ibang mga issues na kaipuhan maaraman. So, from the DPWH region. Good afternoon po ulit. Sa ngayon po, ang information po sa akin ay mayroon pong funding dito sa Kagbulakaw na flood control project po. Yun lang po yung information ko po. Nagprotesta sa Taanagan kung kailan man daw sila. Taanagan, Manait, kung nuarin man daw sila. Pero itong pigsabi ni engineer, proposal pa lang. So dahil pa kaming assurance kung nuarin. Ano tabi, engineer, mahana pa o pirang ba pa ang sasaparon kan sa muyang mga residente sa mga katarain na barangay. Pira pang banggi na dahil sinda mga turok. No? Sa ngunyan po, nagpadala po sa tulong po ng Equipment Management Division namin ng Baco po para makatulong po mag-desilting po dito sa Kagbulakaw. Then after po, lilipat na po sa Manait. Then ginagawan po namin ng paraan doon sa Tanagan kasi yung access po, mahirap po yung makapunta yung Baco namin. Kaya hinahanapan po namin ng access para makapunta po doon. Kapitan Ubanait, recognized. Engineer Tabi, sana, so sinabi, so promise naman sa Kagbulakaw naman, masapkog man po ang Manait and Tanagan. Actually po, may reason akong pinasa, mga October pa gayon dito na resolution for flood control, kansa mo yung salog. Kasi bago po nag-visit na hiling mi po sa kamugtakang Gansalog, talagang hibabawo na. Pero sa totoo po sa Gansalog sa Manait, pagduhang po yan. May dakulaon po ang salog kang Manait, then pag hiniling ta po ang bulod kang Manait, mas halangkawon po ang halangkaw, makusugon po duman ang baha. Ngayon po, engineer, sana po flood control, then so, huring-huring may papong nadangog, pero totoo po ito na nag-survey na so surveyors ako, sabi na nag-survey na naman, kan road opening, na hali duman sa Namantaw, bako sa circumferential po, engineer, sani, so road opening na hali sa Namantaw, so dead end, papasiring digdi connected sa Ridge Roads dyan sa Bulod. Pag nangyari po yan, tapos susurvey man po daduman sa Purok 7, sa circumferential po. Bubuhangon na naman sa bulod may, pasiring duman sa binuhang na bulod na konektado duman sa roads. Kaya magkakaigwaki, iyan pong mga bulod na nabubuhangon, peligrosohon po yan kasi ang salog po kaan.
nyaon sa baba. Itong, kung araw po kayo itong direksyon, bubangon ito sa tangaw maagi, balda dyan sa taas, anong mangyari sa mo? Tapos naman sa 7, anong mangyari po kayo ito? May wiman sa nang papaagihan kung king kaso na dahil mapiliguran susurs kang susalog duman o susurs kang tubig? Hello po, kagawad, pili ko masimbag po. Ako po, dahil ko kung masisimbag po, tabi kap, ang magkakasimbag po kayo dyan, 100 yun po. At this point nga ni pigataram niya kung bubuangon ito, proposed pa sana, di dapat maagi naman sa DENR, ano? Iyo nga ni po, di dapat maagi sa DENR. Proposed pala nga ni. Before iyan i-implement kan DP, bakong maagi naman, ma-apply naman sa DENR. Yan. Kaya pighahapot ko kamo, sisay na iinot, DP o DE? Di DENR, bago mag-proceed sa DPWH, maaging una sa Indo. Ang point ni, may pinapundo na kamo digding project? Sa Bakakay po. Yes. As far as I know, sir, hindi ko po masyado alam yung, pero sa ibang province meron. Ngunyan, ini nga ni, maagi ni sa Indo. Pigtataram niya, iyan na pigtataram niya, tagaduman siya, it could be an environmental impact. Anong gigibuhon nindo? Approve manggiraray. Dahil man, takon halang ko tabi, Father Momoy, baka 10,000 tabi. Ay, Mr. Chair, Father, yung penalty po, hindi po yan sa amin, sa Provincial Enro po. Ayan. Nangyari, no? Ang para sa pasak ang mga ahensya ta. Kaya medyo mamundo man, ano? Sana lang itong mga panuga during the committee hearing na ngaya magibuning flood control, as in itong mga magsunod duman mga tugang sa pigsasabing mga regulasyones and ay pag-shortcuton. At nangyayari mas makaskas ngayong magtukad ang bakho, as in ang bulldozer, kaya nag-aaram sa tao ito na natuki na, di ba? So yun, at least ito po na public hearing, kaya yung committee hearing, may naging marayman na resulta dahil may pinadara na, nagkortesiya na mga tugang duman sa sangguniang bayan kang Bakakay, so DPWH duman sa proponidong bubuksan na tinampo. Kanakaaging mga taon, garo 2023, iguana pala na ipinasar mga tugang na ordinansa dyan sa Bakakay na anong man ang mga proyektong gigibuhon mag-aging na duman sa Sainda, sa lokal na gobyerno, asin mga tugang sa sanggunian. Tangani na mabisita, asin mag-agi sa proseso, magkaigwa ng public hearing, konsultahon sa tao, aramon ko ano magiging environmental impact and ano ang purpose kan pagpagibo kan mga siring na tinampo. So yan na po ang mga major developments ngunyan. At least durante ka na sambit po na pagtiripon, dahil sabi ni Kagawad Bumbales for so long a time na naipasar, including ni Kagawad Herbert Bermas, for so long a time na naipasar ang nasambit na ordinansa, maski ni saro ngayang taga DPWs, day pang nagsurat ng konsulta digdi sa mo na oy magibo kaming tinampo. Di at least kahitong nabuksan yan duman mga tugang sa Kagbulakaw sa committee hearing. Kinalunisan may nagdarang surat duman mga tugang sa sanggunian na nagpapaisi na higo nga kaming iibon. So it has to pass through the process mga tugang. And sana ang hagad na nakuata duman na gusto ka mga tao, konsultahon sinda, aramon kimaray. Tama sinda nakakaisip kung anong magiging mangyayari sa inda dahil duman sinda naka-star. Yeah. Pagkatapos yung pagtataon ng environmental clearance certificate na panimbagon kung may nangyari man na environmental impact, bakong araw ka na nagalat sinda ni milagro, kuno rin sinda
matauhan mga tugaling ayuda kang gobyerno na maging makabalik sa matrangkilo nindang pagkaturog sa pagkabanggi, asin makabalik sa dating pagmati nindang paraiso ang lugar ninda, dahil po dyan sa sitwasyon mo niya na natatakot sinda, the moment na minaparak-patak, the moment na minauran, kanya-kanya na po sindang pasiguro na magdiskanso, mga tugang mag-ibakwar kapag naglangkaw ang tubig. Yeah. So, babalikan mo ito duman, pigdisit ito pigbakho pigbakho, and then ang sabi may nakatagama na duman na 200 million para sa sa flood control. So, balikan mi po ito ngani ng mahiling tama siguro anong mga pangyayari. At iba pang mga lugar po duman na sabi bubuksan ginara ng tinampot ang aning koronektado na ngayon kabos. Diba? Kaya lang, yun nga, sa katutuki kang bulod, may nalingawang kita na may komunidad balan sa baba na pwedeng madiskwido kung dahil na to mga tugang adalang kimaray kung saan dapat tumagi. Tayan ang kaibanan kan mga patrabaho po sa Pilipinas. Sa ibang bansa, ang bulod, bibarinahan. Duman sinda sa bilog manggay ang bulod, duman sinda sa irarum kang bulod na agi. Digdi sa tuya, kikaros, kaya kuriod na su auto na magtukad. Kunday kayang tukadon kan auto na nasiminto na babaklason sa siminto papantayon kidiit nganing turo mo makatukad ang auto. Arog kita kahan parang trial and error, no? So at least yan sa mga pagtiripo na yan, nagkakaburok sampu yan, nagkakagibo ng mga paagi na mabago ang sa indang mga polisiya. And ang hagad na sa naman ka mga tao na maging makatotohanan sa mga promisa. Yeah. As in, maging makatotohanan sa pag-implementar ka din na kung dahil talaga pwede, dahil pag pwede. Yo. Ang ani po na maging oreglado kita. Okay? Baka tugang, oras na ito, alas 10:41 na po ng pagkaga. Hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, pero ming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantesda, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alright, mga tugang, balik po kitang tabi sa programa. Hello kay Sis Amy Basco. Good morning everyone. Si Brad Antonio Padas Garcia Jr. Nangyari, sinaanak mo niya. si John Garcia. Yung dating Jaguar ta dyan, di ba? And then si Max Corpons, pa-shout out idol kay Remedios Balyares and Tetay na Sigi Taram. Yan. Hello kay Sir Denz Alta watching, and then si Rosalind Lainesa is also watching. Sa kawas po nagantabay sa 729 kilo sa bitang ka mga radyo. Si Ringman duman po sa mga kababayan po niya to, mga tugang na nasa DCGP Live app. Papa John, may mensahe ako si Lolo General daw. Alam niyo si Lolo General? Nakamil bid kay Lolo General. Dango ganin doon eh. Namin sa ni Lolo General. Maray na aldaw po sa Indugabo, siguro ibahon tahan na sana po, ang dyan po sa tuya, tabangan tahan sa tuya mga sadiri. Ining maabot na eleksyon, iboto ta itong mga taong na dapat ang iboto. Ang mga party list, ang party list na dapat ang iboto ay ang 88 Agri Party List na mga katabang po sa tuya ng busihan. Ang pigahagad ko po sa Indo, iboto nindo ang Agri Party List number 88 po sa maabot na eleksyon. Number 88 sa balota. Lolo General. Alright. Ay, naku, ang bilis ng oras natin, no? Yan po tabi, sa mga kababayan ta, ito bang presentasyon ta, mga tugang, sana, maging eye-opener po yan sa gabos na magtaram kita. Dakol pa itong mga tinaram kan mga kapitan. Kapitan, may mga ordinaryong tao, and sinda gabos para sa mga istorya ninda na talagang nagsapar mga tugang ning kadipisilan sa pagbuhay. Kasabay na po yan. Sana bako lang flood control ang i-budget po nindo duman tabi mga engineers kan DPWH, kundi pati na sutinampong palaog po duman. Tama ka Iraq? Kamu nga ni, kamu nagpirsang lumaog duman. Kami lang ang puminir sa talaga. Kabisado na kan driver duman. Tantinan po duman, single. Tapos ay rinutan, magiging double. Ginibong garupatuk. Laog sa nananggad dyan. So, kunyan. So, Rida. Most of the time, pag moran, dipisil. Pagkatapos, yung mga habal-habal ang mga pigururo na nadampo duman. No? So, nakalaog man ang tricycle pero pwede magsabatan. So, sana budgetan nindo yan, no? Nakapag-ibang itang magayon na tinampo dyan sa main highway. Yan pong may komunidad. Yan pong tawan niya to ning mga tinampong maray. Takuning kaso may mga rimalaso, may mga kadipisilan, may mga tarani sa dagat baga. Kahit po na mag-iba ko ring madalian, maray-rahay po ang tinampo. That is essential mga tugang sa disaster management. Sige po. Okay, so yan po ang pangapudan ta. Nagiraray po tabi. Ang sakuyang amigong engineer, dasingi engineer, sa Labato naman ay. Okay, yan po, pangapudan giraray ni sa tuya po mga kababayan. Bago kita magpaaram,
Madumana kita. Sa pangalan po ni Father Momoy, kambilog na tropa, si Kuya Jun Apolo Senado Technical, si Jerome Nico Martinez, dyan po sa DCGB Social Media Department sa pong IT, and si Angel sa Newsroom, ang bilog na tropa. Sa Giraray, ako po si Mardila, sagod po sa Sabado, sa Giraray sa sarapang presentasyon, kan Boses kan Kapalibutan. Huya po ang pangapudan. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na inalooman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging